Leaders and ministers remember the common people only in the times of election, but they forgot their promises as soon as the election period is over. As a result, villagers of Santang area under Ampinagar Assembly Constituency decided to boycott votes in the Lok Sabha election. Common people of Santang village under Ampinagar Assembly Constituency has grown old by casting their votes, but the road where they are walking through since their childhood has not been repaired for years. Local political leaders and ministers gave their words that the road will be repaired as soon as the election is over, but their faces can be seen hardly after the election. The villagers did not have a good facilities of drinking water. Leaders and ministers remember the common people only in the times of election, but they forgot their promises as soon as the election period is over. As a result, villagers of Santang areas were deeply saddened, but who will they express their grief to? There has no one to depend on. The leaders only speak well about the community in words, but they can never fulfill their promises they have made to the people. As a result, villagers of Santang area under Ampinagar Assembly Constituency decided to boycott vote in the Lok Sabha election. Boya sirdu poyonto tabok lama kwrwi, borok balwi tongo, mo reka bo swnamo, reka bai ta bo swnamo ta. O bwrwi borok bo reka rang manja, 2000 mantai 500 mano, bo rwkha ta reka lama rwmani. But rwkha, ang bo bura wngkha. 70 bosor wngkha ang boyes, bata mankha. Do. Bahai lama, ang ba, bupha bo thwipaikha, ma bo thwipaikha, lama kwrwi. O CPM malo, kisa o jaga lama swnamkha. Dorja bai ta, tebo lama kwrwi kha yang bo. Abo kwrwi kha. Kwrwi kha. Borok himwi tongo, kosto ta watwi bai gala himmanla. Tebo bo watwi kwrwi ta, joto himmano. Miya bo sapta kaisa wngkha yang buphang sanani, wa sanani do. Ter sapta kaisa wngkha buphang bai lama swnam tongo. Swnamani khe sabo swnamo bo? Oko kamla bai swnam ta, sorkar wngya. Sorkar do swnam. Nijir ta. Wa kainani, wa sannani, wa phalai chago ta. Tai ta. Tabok nai mano. Haikhe abo hai aswk vote rwlaiya hinwi salaimani. Swkang rogo kuno oro montri, MLA, ini BDO abo hai rok phada phaikha oboni swkang rogo. Phaiya. Ayang phaikha, napna ekbar saka pono phaikha 20-30 jon. Do. To samka vote rwpaikhai swnamnai hono. Ato do, bor vote rwpaikha sa, vote rwkha, sa rwkha, 5 bosor waisa, pa kusu bejal kwrwi. 5 bosor waisa, abo khe vote wngnani swkang vote san pailaio. Oh, san pailo, dro, mane ta borokni kok, mane bo, vote rwpaikha lama swnamnai, hwnka, bap to bai sangka, lama swnamnai hinle, panchar thangkalai, boko lama nung para biyang, thap sai tongo. Obo ongli ya bwle na per. Borok bwle tamo lama kwrwi kibuk, kibuk bo lama kwrwi. Kibuk twi thang mano. Sabo ta ang bo, ang bo boyes wngkha. Ani bwsa bo siga wngkha, kotor wngkha, bwsa buma bo thwipaikha. Aboni bai tam wngkha. Oko iyang GB hospital balwi talango. Pater haikhe nongni je oti nong Santang kami khajakmani. Bisi kai bwswk rok wngwi tongkha na, bwswk bosor wngwi tongna o? Ang de, tongkha. Oko danga baire. O dangani baire. Baire, ta jaga, jaga swkang tongkho. Haiphani se tabuk sudura norokni o kamini kuno lama kwrwi manja. Twi rok le kaham de mano? Twi bo mano do, tini kol kainai do. Twi kok kanai do. Tini kainai, salnwi saltham twi phaio. Aboni pore khe twi phailiya. Tei kwrwi kha. Abo ki sorkar da kai ri na? Sorkar kai mani. Taibo private kai tongkha. Tei mura wansai tubui do. 6-7 hajar, 10 hajar, 15 hajar tubui. Tei sundrai borok tubkha, machine bai. Abo vote la rwna da nwng tabuk pate? Tobo, tini to rwglak kha. Mane o cherai bo tai di. Tabuk to borok kwrwi, chibuk wngkha lama rwya hinmani ta. Bo cherai rok samani bura bo ang siya. Tamni bagwi vote riya kisa sagadi. Abo de, abo lamani bagwi. Lamani bagwi no? Oh, lama no kaisa norokni chu. Lama, twi. Lama bai twi. Twi. Abo peter, iyang thangkalai do, current bo, iyang thangkalai bananai. Musuk. Isuk jora bungkha. Twi kangnai twi, kuwani twi do. Bale balti khan rwo. Rugi, rugi kham. Kandrakot tak. Ba yar kan sui ta. Achu damlau khom, naunai khom. Ar pora ta bepari an sei khom. Sirdu wa songbong kan sei ta, apela ta kan sei ta. Lamsring. Rohong nung ipor itak. Nte kaini kintu kan nung te kan dabi, karen, tui, lam. Miagan ta. Karen cho dummak. Tui khom, nini anong siam yau kele, nini asa, nithum ka asa, ahek ta. Nta tui siam mai rang, ong siam rang, ong siam rang, ni kanti khom. Ong khai mai, phainai, phainai, ong khai mai. Karen, tui, lama, penung, but perang mo? Oh, ama sendrek, abore, atum rek, lam kaini. Lam kan man nung, hamangan tekan pek, lam je kina siam pek mi, haman tak but pas. Locals leader, including block BDO and higher officials of government, immediately rushed to the spot as soon as they got the information about the boycott votes. Even if the leaders and officials said that the road will be repaired as soon as the election is over, but the villagers were not ready to listen to the leaders. On the other hand, local MDC Sodagar Koloi also reached at the spot as soon as the information of boycott vote was circulated. না, অ্যাকচুয়ালি তাদের এটা দীর্ঘদিনের সমস্যা। বামফ্রন্ট 20-25 বছর এখানে সরকার ছিল ত্রিপুরা রাজ্যতে। সেই বামফ্রন্ট সরকারের চলাকালীন এই সন্তাং এলাকাগুলির খুব দুর্গম অবস্থায় ছিল সেই সময় থেকেই। এবং বামফ্রন্ট সরকারের আমলে এখানে তাদেরকে কিছু করা হয়নি, উন্নয়নমূলক কিছু কাজ করা হয়নি, রাস্তাঘাটের কিছু কাজ করা হয়নি, জলের ব্যবস্থা করা হয়নি, বিদ্যুতের ব্যবস্থা করা হয়নি। সেই কারণে আজকে তাদের এই গ্রামবাসীদের এই বিক্ষোভটা। তো আমরা আমাদের পার্টির তরফ থেকে এবং আমাদের সরকারের তরফ থেকে এসেছি যে তাদেরকে কিভাবে তাদের যে দাবিগুলা পূরণ করা যায়। তো সাথে সাথে আমরা তাদের দাবিকে আমরা খুব গুরুত্বপূর্ণ নিয়েই ইতিমধ্যেই আমরা স্যাংশন করেছিলাম ইলেকশনের আগেই, যেটা রাস্তা, যেটা সন্তাং যে রুট। কিন্তু তাদের একটাই এখন বক্তব্য যে এলাকার বাসীর, যে তারা যতদিন এখানে ডেভেলপমেন্টের কিছু কাজ করা হবে না, ততদিন তারা ভোট বয়কট করবে। তো এমন অনেকগুলো আমাদের এলাকায় রয়েছে যে ভোট বয়কট করে দাবি পেয়েছে, সেই কারণে তাদের একটা এক্সাম্পল হয়ে দাঁড়িয়েছে। তো আমি বলতে চাই এবং এলাকাবাসীদেরকেও আমি অ্যাসুরেন্স দিয়েছি, যতটুকু পারি আমরা কাজ করব, যতটুকু পারি আমরা আমাদের এই সরকারের তরফ থেকে করব। কিন্তু আমরা তো এই ইতিমধ্যে সরকার এসেছি, তো কম সময়ে কিভাবে এতগুলি ডেভেলপমেন্ট কাজ করতে পারবো? যেটা সিপিএমের আমলে যে কাজগুলি হয়নি, সেটা হঠাৎ করে তো আমরা করতে পারবো না। আমরা আস্তে আস্তে কাজগুলি করছি অম্পি আরডি ব্লকের আন্ডারে। কিন্তু এখানের এলাকাবাসীর বক্তব্য এটাই যে ওরা যতদিন এখানে ডেভেলপমেন্ট হবে না, ততদিন ওরা ভোট দেবে না। তো সেটাই এখন সমস্যা হয়ে দাঁড়িয়েছে এখানে। মানে তাহলে আমরা ধরে নিতে পারি যারা ভোট বয়কটে রয়েছেন তারা ভোট বয়কট করবেন, আজকে ভোট কোনোভাবেই প্রদান করছেন না। আমি তো তাদের সঙ্গে কথা বলেছি যে ওদেরকে ভোট দেওয়ার জন্য আমি খুব রিকোয়েস্ট করেছি। কিছু লোক ওরা ভোট দিতে চায়, কিন্তু এখানে কিছু সংখ্যক আছে, কিছু সংখ্যক লোকের কারণে তারা ভোট দিতে পারছে না, এমন এক কিছু কথা উঠে এসেছে। তো দেখা যাক আমরা কি ব্যবস্থা করতে পারি। আজকে না হলে আগামী দিনে আরেকবার রিপোল হোক, এটা আমার দাবি থাকবে। কারণ এটা ডেমোক্রেসির অনেক বিরুদ্ধে হচ্ছে, যাহাতে আমাদের ডেমোক্রেসি কান্ট্রি, যাহাতে ডেমোক্রেসিতে আমরা ভোটটা প্রদান করতে পারি। স্যার, দীর্ঘ 20-25 বছর বামফ্রন্ট সরকারের আমলের পর আজ প্রায় 6 বছর হলো এই রাজ্যে বিজেপি সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। এই বিজেপি সরকারের যারা নেতৃত্বরা রয়েছেন, যারা সরকারে রয়েছেন, আমরা বিভিন্ন সময় বিভিন্ন সম্প্রচারে লক্ষ্য করতে পারি প্রত্যন্ত এলাকায়, পাহাড়ি এলাকায় এই সমস্ত উন্নয়ন একেবারে সফলতা পেয়েছে তারা। সে জায়গায় আপনাদের সরকার অর্থাৎ তিপ্রা মথা তো বেশি দিন হয়নি সেই জায়গায়, তাহলে কি আমরা ধরে নিতে পারি যে বিজেপি এই এলাকায় কোনো রকমের উন্নতিতে সহযোগিতা করেনি? না, এমন কোনো কথা না। আমি যখন এডিসি নির্বাচনে জয় লাভ হয়ে এমডিসি হয়েছে এলাকাতে, আমি বিশেষ করে এই এলাকার তখন বর্তমান যিনি এমএলএ ছিলেন, উনির সঙ্গেও কথা হয়েছিল এবং রাজ্যের tribal welfare minister উনির সঙ্গেও কথা হয়েছিল। তো তাদের সঙ্গে যোগাযোগের মাধ্যমে এখানে অনেক কাজগুলি প্রপোজাল দেওয়া হয়েছে। তো সেটা রাজ্য তো অন্য রাজ্যের ক্ষেত্রে ছোট, কিন্তু আমাদের রাজ্যের যে বাজেটের ক্ষেত্রে, আমাদের রাজ্যের যে বাজেট, উন্নয়নমূলক কাজের যে বাজেটের ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য বেশি এত ছোট নয়। কাজেই সেই যে ছোট বাজেটের মধ্যে এতগুলি একসঙ্গে উন্নয়নমূলক কাজ করা, এটা সম্ভব না। তো সবাই কোঅপারেশন করেছে, এমন না যে বিজেপি করেনি, করেছে। এবং আমাদের তিপ্রা মথা এডিসি ক্ষমতা আছে, আমাদের তিপ্রা মথা এডিসির ক্ষমতা থাকার পরেও আমরাও কাজ করতে পারছি না। কারণ হচ্ছে আপনারা জানেন, বিশেষ করে এডিসিতে ফান্ড নেই, ডেভেলপমেন্ট ফান্ড নেই, সেই কারণে এটা আমরা করতে পারছি না। কিন্তু আমরা এই কাজগুলি করার জন্য আমরা উদ্যোগ নিয়েছি, অলরেডি নিয়েছি, এবং সেটা স্যাংশনও মেমো আছে, যেটা কিছুক্ষণ আগে আমাদের এডিএম সাব এসেছিলেন, উনি দেখিয়েছেন। কিন্তু তারপরে যদি ওরা যদি না মানে, এটা তাদের ডেমোক্রেসি, তাদের রাইটস, তারা কিভাবে এটা নিয়ে আমরা কি ধরে নিতে পারি ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচনের আগে এই এলাকার যে সমস্যাগুলি রয়েছে, সমস্যার সমাধান হবে? হ্যাঁ, এটা সমস্যা অবশ্যই সমাধান হবে, কারণ যেটা স্যাংশন হয়েছে সেই কাজগুলি হয়ে যাবে। তো ওরা তো বুঝছে না, এখানের জনগণ তারা বুঝছে না, সেই কারণে এটা এই সমস্যা হচ্ছে। কিন্তু যেটা স্যাংশন হয়েছে এটা কাজ হবে। এই রাস্তাও স্যাংশন হয়েছে, আরেকটা রয়েছে গন্ডেক রুট, সেটাও স্যাংশন হয়েছে, এই কাজগুলি হয়ে যাবে, ভিলেজ কমিটি নির্বাচনের আগে হয়ে যাবে। Local MDC Sodagar Koloi also requested the villagers to cast their votes, but the villagers were not ready to listen to him. Locals sat at the polling center for the whole day, and at last they all went back home without casting their votes. Bureau Report, Chini Khorang.